Sis pra tai ke hekai dibo, ki koi dibo, tai ani kena ase, tai khan pra, tai pra time lobole. Etu ekta ase. Hoile bi, nijor laga kam chari kena, 1 ghanta karne, 2 ghanta karne, yate high school te parents meeting ase, koina nijor laga bacha te morom kuri kena, aro school te morom kuri kena, kiman jon apni laga kam chari kena, dur pra, osor pra, kiman jon ahi kena ase, apni khan sob logote bi welcome kura etu janai di ase, bishi khushi pai na loi ase. Yate ami laga colleagues pra loi kena sob te bi ami, I on behalf of GHS Angjangyang welcome kura, respect kura, etu first te etu janai di ase. Aro ami khan logote, hoi, ami khan school tu establishment tu 2010 pra eneka full ami khan swing ja etu ase. 2010 pra jai kena etia 2025, aji 23rd July 2025 tak bhal pra jai na ase. Ami khan sob laga cooperation karne. Aro yate leaders khan, specially charta bosti thakishe, etia panchta bosti ase. Panchta bosti laga leaders khan pra lead kuri kena, council chairman khan pra lead kuri kena, aro NGOs leaders khan pra lead kuri kena, parents khan, SMDC sob pra lead kuri kena, etia etu school tu apni khan laga madad bachi pra etia homoi tak bhal te jai na ase, apni khan thike ase, ami khan thike ase. Ami khan staff khan tu 1 saal thakibo pare, 2 saal thakibo pare, ami khan tu kote transfer hobo najane, hoile bi hodai thakibole karne tu apni laga, ami khan sob laga school ekta etu hoi jaise. Apni la bacha aji tu puri thakibo pare, next year napuribo. Etu tu moi la bacha pura nai, moi la school tu nohoi, eneka kun bi bhabna nokuribo. Kile mane tai laga bacha, tai laga bacha, tai laga bacha puribole ase. Etu nisna ami khan sob laga school ase koina apni khan bhabna kuri kena, nijor laga bacha nimite bhabna kuri kena aji ahia karne aro bi narukhi kena bishi khushi pai ba etu koi di ase. Aro ami khan logote AHM, ami khan logote AHM government appointees nai. Retire tu 30 April te hoise, ami khan hunise, Sir Gupta, Mahendra Gupta thakishe, tai AHM thakishe, tai retire hoise. Retire hoina thakia homoi te ami khan tu AHM bi nai, nohoile headmaster bi nai, in charge bi nai. Koina ami khan nije hi eneka run kuri kena, eneka boina thakia homoi te. Etu piche te olop deri, iman din ja nai, ami ke yate ene acting head teacher eneka for time being eneka dina ase department pra, aro yate colleagues khan pra bi sob monjur hoi kena etu homoi te ami khan acting aro head teacher in charge dia piche te ami khan ekbar bi parents teacher meeting thakia nai. Etu karne aji tu thakile bhal hobo koina working day hoile bi upai nai, ami khan sob bi tight schedule hua karne ami khan school te bi ami khan bhabna kurina aji din hi bhal hobo naki koina ami khan bi bhabna kuri kena yate matha etu ase. Aro ami khan ekta ekta koina naja age ke ami olop school laga olop highlight aro kuri dibole mon jai ase. Aji ami khan sapna te thakishe, bhabna te thakia nai, sapna te thakia homoi te ami khan sob laga cooperation pra, yate leaders khan laga cooperation pra, sobse Nagaland te ami khan sob jani ase, Nectar Project, Lighthouse, Nectar Project koina world 14 regular, regular te 14 pass hoise, aro two repeaters pass hoise na. To sob milai kena 16 eneka pass hoise this time na. To aro this year bi aro class 10 te 36 of them, 36 ase class 10 te. Kineka hobo etu najane, hoile bi ami khan class 10 laga to aro bi aji bi discuss kuribo olop, aro next time bi ami khan class 10 te to special ekta ami khan meeting set up kuribo, sitting thakibo, etu bi ekta koi di ase. Aro ami khan sob jani ase, ek din te kheti najaile ami khan kheti te ki hoi jai, ek din gap kurile. Etu nisna bacha khan bi ek din gap kurile, school te nahaile ki, ja kali ki hoise, etu to aji to repeat nohoi to. What is gone, that is gone, koa nishina English te. Ki jaise, jaise. Eneka attendance tu bishi important ase bacha khan karne. Aro ami khushi napa tu, specially some of the students, kunuba students, tahan la problem bi thakibo pare. Kunuba students tu admission kuribo, to kunuba tinjun nishina, duijun nishina tu etia tu tahan tu charishe, say, without any reason. Kote jaise koile, kunuba tu Mokokchung jaise, kunuba tu ifale jaise, kunuba ini charishe koise. Tahan te matile bi, tahan tu nahibo koise. Eneka he koi ase. Drop out, eneka hobi bhal nai. Admission laga fees to ami khan sob jani ase. Bishi expensive hoi ja. Plus monthly fees. Especially class 11, 12 te. Class 11 admission loa time te ami khan fees to bishi hoi jai. Aro tate para college jaise koile aro etia suppose Mon te duita college ase, ekta Mon Valley College, ekta Wangkhao College. Ini Mon laga town laga example dibo. To poila to ami khan government laga institute te manu bishi puribole mon nathake. Kila government institute te to ini sob nijor nijor reasons thaka para private te bishi chuji thakisile. Hoile bi etia ami khan laga etu cost of living na, thakibo laga dam to olop bishi hoi jaise dunia te, Mon te. Etu para etia all over Nagaland te bishi manu government school, government college te admission pabole kosis kore. To etia eneka rush hoi ja para etia to marks to sai na loi jaise government school te. Etu specially matric dibole laga parents khan ke etu advance jua sal kobo para na hoile etu sal etu koi dibo bhabi ase. Etia ami khan laga bacha khan marks bhal nohoi na matric to pass hoi jai koile May mohina te bishi dukh hobole ase. Government institute te admission pabole digdar, private te puribole ami khan khorcha pani bishi. Etu opor te supposing etia ami khan Angjeng town te to higher secondary nai. To at least Aboi tak jabole olai. To Aboi jaise koile jene tene higher secondary te ami khan etu admission paise koile bi etia hostel hobi, rent hobi, etu la khorcha bishi. Ena laga jaga hoa para etia ami khan ke still aji July ase, August para loi kena etia February tak another 6 to 8 months eneka nishina ase. Etu majot te ami khan collectively parents aro students plus teachers ami khan milai kena olop effort dise koile to tahan laga result bi bhal hoi jabo naki bhabna. Etu private te napuribi la kotha nohoi de, hoile bi private te bi purile bi eko nohoi. Ami khan hi afford kuribo parise koile. Hoile bi government te ami khan try kora time te marks bhal nohole ajikali marks sai na loa time te bishi manu napai. Hoi, ami khan laga etia jua sal pass hoi jaga students khan, tai khan bishi manu bi admission pai kena ase. Aro etu age khan etia college jai kena college bhal te admission pai ja khan bi bishi ase. Etu para classroom te moi students khan ke koi thake etu kotha to. Hoile bi parents khan bi jani kena, preparation to loi kena, achanak te matric dibole nohoi, achanak te matric pass hobole nohoi, achanak te admission hobole nohoi. Etu advance moi khan preparation to aji to eneka koi kena, etu thakibole karne etu koi dibo mon ase moi parents khan ke. Ami khan eneka koile parents khan biya napabi. Classroom te moi khan explanation thoroughly de, dia opor te notes de moi khan class te. Kunba para classroom te likhi kena de, kunba para dictate kuri kena de, kunba para moi khan bhag kore. Hoile bi mobile para moi khan notes distribute nokore. Etu to apni khan janile bhal ase. Town te di thake kunba eneka mobile te, etu notes soft copy te di kena mobile sai kena note copy kora khan bi thakibo pare. Hoile bi moi khan etu nade. Eneka paper te di ase moi khan. Paper para likhibo dibi kena. To mobile laga etia sir bi olop koise.